leta ya Sudani yasabye leta ya Uganda kwisaba imbabazi ku mugaragaro kubera amagambo akomeretsa ndetse ateje akaga y'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda akaba n'umuhungu wa perezida w'icyo gihugu. Mu butumwa yatangaje ku wa kabiri w'iki cyumweru ku rubuga rwa X ubu bwamaze gusibwa, General Muhoozi Kainerugaba yakangishije gufata Khartoum, umurwa mukuru wa Sudani, afashijwe na perezida mushya wa Amerika Donald Trump ubwo azaba amaze kurahira muri Mutarama umwaka utaha. Itangazo Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Sudani yasohoye ku wa gatatu yagarutsweho n'ibitangazamakuru birimo n'ibyo muri Sudani byamaganye amagambo ya Kainerugaba yo ku wa kabiri atitondewe kandi atarimo gushyira mu gaciro. Ntacyo General Kainerugaba w'imyaka 50 yari yatangaza ku mugaragaro kuri iri tangazo rya leta ya Sudani. Ibi bibaye mu gihe ku wa gatatu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo yahamagaje uhagarariye by'agateganyo ambasaderi wa Uganda muri icyo gihugu imusaba igisobanuro cya leta y'abategetsi ba Uganda ku magambo ya Kainerugaba ajyanye na Perezida Kisekedi. Igitangazamakuru Chip Report cyo muri Uganda cyasubiyemo amagambo ya Minisitiri Chris Baryomunsi ushinzwe ikoranabuhanga n'itangazamakuru, avuga ko amagambo yitiriwe Kainerugaba kuri RDC na Sudani ari amagambo yavugiwe ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bworoheje y'ibitekerezo bye bwite bitandukanye n'aho leta ya Uganda ihagaze, ndetse ko hadakwiye guhangayikisha. Itangazo rya leta ya Sudani rigira riti imvugo itigeze ibaho mbere ndetse itandukanye n'ibisanzwe, igaragaza ikirego kirenze ukwemera cyo gusuzugura amategeko mpuzamahanga n'indangagaciro z'imibanire hagati y'ibihugu n'amahame y'ubwubahane hagati y'ibihugu by'abavandimwe ndetse by'inshuti. Sudani yongeyeho ko binagaragaza kurenga burundu ku myitwarire yemewe yitezwe ku bari mu myanya yo hejuru y'ubutegetsi no mu gisirikare. Mu myitwarire yabo basabwa kugaragaza ubushishozi, ikinyabupfura no guhitamo neza imvugo yo gukoresha. Sudani ivuga ko gukangisha, gushoza intambara no kuvogera ubusugire bw'igihugu cyangwa gusuzugura amahame shingiro ibihugu by'ibinyamuryango by'umuryango w'abibumbye ari ingingo zikomeye cyane zitari zo gukoreshwa nkaho ari uburyo bwo gushaka kwibonekeza cyangwa gushyushya inkuru. Kubw'ibyo rero leta ya Sudani isabye ko leta ya Uganda isaba imbabazi ku mugaragaro kubera aya magambo akomeretsa ndetse ateje akaga n'inkeke igaragara ku mahoro n'umutekano mu karere no ku isi, akaba ari n'igitutsi ku cyubahiro cy'Abanyafurika. Kuva tariki 15 Mata mu mwaka wa 2023 Sudani iri mu ntambara hagati y'ingabo za Sudani ziyobowe na General Abdel Fattah, umutegetsi nyakuri wa Sudani, zihanganye n'umutwe witwara gisirikare wa Rapid Support Forces. Uyu mutwe ukaba uyobowe na General Mohamed Hamdani Dagalo, bahatanira gutegeka Sudani nyuma y'ihirikwa ry'ubutegetsi bwa perezida w'igihe kirekire wa Sudani Omar al-Bashir ryo mu mwaka wa 2019 ryagizwemo uruhare n'imyigaragambyo y'abaturage. Abdel Fattah yabaye umukuru w'akanama kagiye ku butegetsi gahuriwemo n'abasirikare n'abasivile kugeza muri 2021 ubwo igisirikare cyagahirikaga kikigarura ubutegetsi. Ibi bibazo na RDC na Sudani sibyo bya mbere bibayeho kuri Uganda, bivuye ku magambo ya Kainerugaba yavuze ku mugaragaro ku gihugu cy'amahanga. Mu kwakira muri 2022 Perezida Yoweri Museveni yasabye imbabazi leta ya Kenya nyuma y'uko uwo muhungu we ukurikirwa n'abantu miliyoni imwe kuri X yaratangaje ubutumwa avuga ko azatera Kenya. Muri Nyakanga uwo mwaka leta ya Uganda yitandukanije n'amagambo ya Kainerugaba
wari wavuze ko ashyigikiye inyeshyamba za TPLF zarwanyaga na leta ya Ethiopia. Umuvugizi w'ingabo za Uganda yabwiye BBC ko atariho zihagaze. Kainerugaba Muhoozi ni umuhungu w'imfura wa perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni n'umugore we Janet Museveni. Yavutse tariki ya 24 Mata mu 1974. Akaba ari umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare cya Uganda UPDF. Kainerugaba afite amateka maremare mu gisirikare n'ubuzima bwa politiki, kandi afite umwihariko wo gukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo butavugwaho na rumwe, cyane cyane Twitter. Kainerugaba yize amashuri ye abanza n'ayisumbuye muri Uganda ndetse no hanze y'igihugu kubera akazi kase n'impamvu z'umuryango. Nyuma yize ibijyanye n'ubuyobozi mu gisirikare muri kaminuza y'ubwami bwa Sunderland mu Bwongereza, ahantu hazwi cyane mu myitozo y'abayobozi b'ingabo. Kainerugaba yinjiye mu gisirikare cya Uganda mu mwaka w'1990. Mu rugendo rwe yakoze imyitozo itandukanye mu bigo bya gisirikare byo ku rwego rwo hejuru, haba muri Uganda no mu mahanga. Yakoze ku myanya itandukanye, ariko icyamamaje izina rye cyane nubwo yari umuyobozi mukuru w'umutwe w'ingabo zirinda umukuru w'igihugu, Special Forces Command. Uyu mutwe ufatwa nk'uwa mbere ukomeye mu gisirikare cya Uganda, ukaba ufite inshingano zirimo kurinda perezida, umuryango we ndetse n'ibindi bikorwa by'umutekano w'igihugu. Mu mwaka wa 2022 Kainerugaba yashyizwe ku mwanya wa generali wuzuye, full general, ari rwo rwego rwo hejuru cyane mu gisirikare cya Uganda. Icyakora nyuma y'amagambo yateje impaka ku mbuga nkoranyambaga, Perezida Museveni yamuvanye ku mwanya w'umuyobozi w'ingabo z'igisirikare zirwanira ku butaka, asigara ari generali udafite inshingano zirimo iya buri munsi. Uyu mugabo azwiho gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane. Kainerugaba azwi cyane ku buryo akoresha Twitter, aho akunze kugaragaza ibitekerezo bye ku bibazo bitandukanye birimo politiki, umutekano, ubucuruzi ndetse n'imibanire mpuzamahanga. Hari ubwo yagiye avuga amagambo akomeye cyangwa ateye impaka ku bihugu by'ibituranyi na Uganda ndetse n'ibindi bihugu byo ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze yaho. Urugero, mu mwaka wa 2022 Kainerugaba yanditse kuri Twitter ko ingabo za Uganda zishobora gufata Nairobi mu minsi 2. Amagambo yateje impaka nyinshi hagati ya Uganda ndetse na Kenya. Ibi byatumye Perezida Museveni asaba imbabazi ku izina ry'igihugu cye, avuga ko amagambo y'umuhungu we atarashyigikiwe na leta, kandi akunda kugaragaza ibitekerezo by'uko Uganda igomba kugira uruhare rukomeye mu bibazo by'akarere, ndetse agasaba impinduka mu buryo ubutegetsi bwitwaramo ibibazo by'igihugu. Hari abasesenguzi benshi babona ko Kainerugaba ari umwe mu bazasimbura se ku mwanya wa perezida wa Uganda mu gihe Museveni azafata icyemezo cyo kuva ku butegetsi. Mu bigaragara, umuryango wa Museveni wagize uruhare rukomeye mu kubaka izina rye, ndetse hari ibiganiro bishingiye ku mbaraga afite mu gisirikare n'uburyo akomeje kugaragara nk'umuntu ushobora kuyobora Uganda mu bihe biri imbere. Kainerugaba nawe bwe yigeze kuvuga ku mugaragaro ko afite inyota yo kuyobora igihugu. Ibi byatumye haba impaka mu gihugu hagati ku bijyanye n'imyiteguro y'izaza rya politike muri Uganda, aho bamwe bemeza ko bishobora kuzana ubwami bw'umuryango umwe, mu gihe abandi babibona nk'ibisanzwe ku munyapolitiki uwo ari we wese ushaka kuzamuka. Kainerugaba afite abafana benshi cyane n'abanenga imyitwarire ku mbuga nkoranyambaga. Abamushyigikiye bavuga ko ari umuntu ufite icyerekezo, ukunda igihugu cye kandi ushaka iterambere ryacyo. Banavuga ko kuba akoresha imbuga nkoranyambaga bimufasha kugera ku baturage, cyane cyane urubyiruko, mu buryo bwihuse. Abanenga bavuga ko amagambo ye rimwe na rimwe aba akomeye cyane, kandi ko ashobora guteza ibibazo mu mibanire mpuzamahanga ya Uganda. Banagaragaza ko kuba ari umuhungu wa perezida bimuha inyungu zidasanzwe, bigatuma hari impungenge ku bijyanye n'imiyoborere ya demokarasi muri Uganda. Kainerugaba Muhoozi ni umuntu ufite uruhare rukomeye muri politiki n'umutekano wa Uganda. Uburyo akoresha imbuga nkoranyambaga n'ibitekerezo bye ku mibanire mpuzamahanga
bimugira umwe mu bantu batavugwaho rumwe muri Afurika y'Iburasirazuba. Icyakora uko akomeza kwitwara mu gisirikare no muri politiki bizagena byinshi ku hazaza ha Uganda, cyane cyane niba azasimbura se ku butegetsi. Ndagushimiye ko wakomeje kudukurikira kuri Muhabura News Updates. Komeza ubane natwe ukora subscribe niba utarabikora, cyangwa se ukore like na share na comment kuri buri kiganiro cyose dushyizeho. Ndagushimiye cyane.